Ӏийд дийнахьа азан, икъамат деш дац. Ламаз муха дийр ду? Ламаз, Аллаху акбар аьлла, дӀадоьхкур ду. Цул тӀаьхьа «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» алий, бисмилла дешале, Къуръан дешале, «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар» ворхӀазза. Цул тӀаьхьа «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим» аьлла, имамо хаза а хезаш массарна доьшур ду. Хезаш дезар, и суннат хилар диъ мазхӀабехь сецна ду. Цо Фатихьа доьшур ду. Фатихьа деш ваьллачул тӀаьхьа хӀун дийр ду? Дуьххьал ракаӀатехь цо «СаббихӀисма роббикал аӀла» доьшур ду я Къоф доьшур ду. Иштта, иштта деана. ТӀаккха шолгӀа ракаӀатехьа, хьалавеанчу хенахьа, «Аллаху акбар» аьлла, хьалавогӀу такбиратул интикъал. Цул тӀаьхьа пхиуза «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар» аьлла, пхиуза такбир дийр ду цо. Цул тӀаьхьа шолгӀа ракаӀатехь «Хьал атака хьадисул гӀошия» доьшур ду, я Къамар сурат доьшур ду. И деш ваьллачул тӀаьхьа, кхин ламаз чекх ма-даккхара, чекхдаьхна салам деллачул тӀаьхьа, нахана хьехар дийр ду цо. Мархадоста дийнахьа нахе сагӀа ло эр ду цо, кхидерг эр ду цо, нахе хаза хьехар дийр ду цо, весеташ дийр ду цо, сагӀа ло. Амма гӀурбан дийнахьа, гӀурбан ахькамаш, хьукм дуьйцур ду цо, гӀурбан дийнахь лело хьан догӀу, хьан ца догӀу, муха ло, хӀун до, эцна лаьцна а дуьйцур ду цо, иштта бусалба нахана Делах кхерар олуш, шайн къиношна гечдар доьхуш, иштта белхаш бийр бу цо. ХутӀба а доьхначул тӀаьхьа нах шай-шай чу гӀур бу. Шайн марханаш къобалдеш, вовшах декъалбеш, иштта самукъадолуш дӀадеш ду и Ӏийд де.